Good Friday hi mikumo sāda ithumna machukakha, Jishu Khristawui vangva ringshimeithui kaja, khanangmeithui kaja, chotchāngmeithui kaja, khayā malāmeithui kaja zimiksho ngasāda leiya. Aya chonthang Palm Sunday li kayākha, kayākha da, awunga, awunga, Davidwui naomayarali Hosanna, Hosanna da crowd kayākhana kachuilaga, kachon hammilaga shongfali thingnā thingphang reoteklaga Hosanna vaoda, ya. Kha aja kathāda lei. Ithum thāda same crowd china ajava Jishuli saothathaolu, saothathaolu kaji, ya, vaoluishitda leida. Laga Jishu Khristana mikumo morei kaphungbing vang pānglam katinglaga, mari shaosānlaga, phungmida khalei, chotmida khalei, ana ngasāntālaga kayākha khanang khamataiya, ya, wukkakhanang, shikafu, krush ngasālākda leikhala chi, ya, ithumna machuklaga khananglāka. Kala Jishu Khristala ritlāk kahaiya atam zimiksholāka chi ithumna phaningkhuiya. Kha apong akha eina yangluiakha, ithum mikumowui eina yangakhava, ithumwui vangva, ya, mahailāk kahaiya, Varivarana kazing wungramwui shongfa apong chi ngarānmi kahai chi phaningluiakhava, ithum hiva, ya, ringphā matailāya, ringphā khamataiya zimikshola ngasāda leida. Jishuwui vangva ringshimeithui kaji, kha mikumo morei kaphung ithum kathāwui vangva ringphāmeithui kaji. Achonthang Palm Sunday li Hosanna thāda saohā eina mathān tutup ringphālāk eina Jishu Khristali Jerusalemli kachui kachangli langmeikharda ajava ithum Varivara nali masotmida lei kho, ningshi haira kho da masot khami atam, ningkashi atam chi, ya, aja atam hi ithum vang sālākda lei. Chieina Jishu Khristana cross tungli thāngda leilakha, ana kachot kachāng phungda leilakha, ana yangkashiyabingli, yangkashiyabing vang, Avā, athumli pheomilu, athumna matheimada kasāna kaji hi, hina ithumli khi theikhui ngasakda leikhala jiakha, ya, ana ithumli kazunglāk kahai, Jishu Khristana kazunglāk kahaiya example haimi kahaina. Chieina ithum Vareli katheiya, Varewui naongarā akha sāda Jishu Khristana, Varivarana ithumli khi sāngasakngaikhala jiakha, ithumli thāda morei phunglala phungmeithui kaja, ya, ithumwui yangkashiya mang maningla, phunglala phungmeithui kaja mibing chili Jishuna Avāvali pokhami thāda ithumlila pomi ngasakngaiya, ya, chi theikhuiya. Iwui khare point li, ina atam makhalei athishurda atam hi teokha limit sālāk eina mingarok haoki, ya, thāda thaklāk eina paida hoi sāuke. Number 1 li, rimeithuida, khikhala jiakha, hili mikahai Jishuna hāngshokda khalei tui hiva, ya, aja tui hiva, the fulfillment of the prophetic word, ya, thāda Isaiah marānna, achālakha Jishu Khrista rāpharākida zingkum 700 lāngda leilakha hāngmarān kahaiya tui chi, Jishu Khristana cross tungli thānglaga, Avā, athumli pheomilu, athumna matheimada sākahaina kaji hi fulfill kasāna, ungkashungna, ya. Chieina hi, arui Jishu Khristana Avāva Varivarawui yāshong pamlaga ithumwui vang pomida leida, phayatmida leida, Avā, athumli pheomilu. Ya, thāda ithumwui vang pomida khalei. Chipāli reference kasā maningmana, chipāli kahāng maningmana. Kha Isaiah 53, suffering servant, Jishu Khristana phungda khalei, phungki kaji hi phongkhamarān chi hānghai thāda hina fulfill sāda khaleina. Kala kakhaneli khiluikhala jiakha, ya, kakhaneli Christ did not exercise his divine prerogative. Khiwui vang eina Jishu Khristana Avāvali, "Avā, pheomilu," da kahāng khala jiakha Jishu Khrista hi yang hili Bible kathembingna hāngkahai. Khikhala jiakha hili prerogative da English tuili singda khalei hi. Hithāda mi akhamangli yang facility hi khalei, authority hi khalei, mi kateili maleilui kaji. Kala chi khikhala jiakha divine prerogative jiakha yang hili hāngda khalei, forgiveness of sin is divine prerogative. Yang chi khikhala jiakha hikathā privilege, hikathā authority hiva Jishu Khrista mangwuili lei, Varemangli lei. Mikumowui maleiluimana. Yang morei pheomi kasāwui pangshap hi. Chithāi. Thākha Bible li mention sāda khalei, miwui naomayarana okathuili mikumowui morei pheomi kasā pangshap lei, chithāi. Yang Matthew 9 wui chapter, verse 2 li hāngda khalei. Thākha Jishu Khrista hi, ithumna phaptāki kajipana, Jishu Khrista hi Varivarāwui naona, Varivarāna, yang a okathuili leida leilaga. Thākha khiwui vang eina, "Avā, athumwui morei chi pheomilu, athumna matheimada sākahaina," da hānghai khala. Jishu Khristana cross tungli pānglam katinglaga makāranglakha, maphungmiranglakha, ana thāda mahānglākmana, "Avā pheomilu," da mahānglākmana Bible li yang, kha aja hāngda lei. Chieina hi ina khi chitheikhala jiakha Jishu Khrista hi okathuili leida leilaga truly a hi Varivarāna, yang 100% God. Chieina chimang maningla 100% human being, yang a hi mikumona ngasāya. Chieina arui hili Jishu Khristana hāngda khalei maram pava khiwui vang khala jiakha arui hānghai thāda, ana divine prerogative, yang morei pheomi kasāwui authority hi ana khi sākhala jiakha, yang ana exercise makasā, ana yang silence sākahaina. Khiwui vang khala jiakha, he is our substitute. Ana ithumwui vang yang mikumo akhawui substitute akha sāda, iwui substitute akha sāda cross tungli thimida khaleina. Mikumowui representative akha sāda ana phungmi khavai, yang awui prerogative, divine prerogative, morei pheomi kasāwui pangshap chi ana exercise masāmada. Yang chi ithumli theikhuingasaka. Chieina, the just died for the unjust. Yang, thāda ithum mikumo morei kaphung hi, Jishu Khristana aja cross tungli kaphung thāda, i phungkharanna, na phungkharanna, khiwui vang khala jiakha ithum mikumo moreiwui vang, yang, kha on our behalf, Jishu Khristana phungmihaira. Hi kahāng eina ngasoda, ina thāda ishiwui program masemranglakha, ina experience kasā teomei kahāngngaiwa. Thang yākha i pida leilakha, yang, iwui mangshongli, thāda, ina mi akha shaothatkahaina. Ishi church li mi shaothatkahai mazanglākda lei do. Mi sāthathaida kaji mazanglāk lei do. Operation naosai da mazangsāmara da khuiya yang. Ila i mangshongli chikho. Yang, mangshongli. Ina mi akha shaothatkahaina. Chieina mipa hi iwui ngasotnaona. Kha thālala, a chi khipālāk khala chi i recognize makasā, ili thāda machitheikhami kho. Chieina maram khiwui vang khala matheimana ila. Thāda yang malung vātnahaida ngyāshong chi thāda phap matālākla shaothathaisā kho. Chieina i preivali la mahāngmana, iwui naongarāli la mahāngmana, ina pet shed eina khaluikhuilaga yang, romkhuilaga petkhuli namsangkahaina. Awui apas kati angun chi, yang. Chieina iwui ningli chingri kahai maleithuda. I chi shimlila mapamluipaimada. Yang, shimlila mapamluipaimada. I preivalila nothaira. Naongarālila khi. Okay. Naongarālila khikha mahāngmilākla. I chi ara shim eina, ya, yamthuihaida. Shim eina yamshokhaina yang. Eina i hi yamyamlaga apam katāvali yamvāhaina. Thāda ili rākathei, ili samkaphang mi katonga chi iwui vang police samphanghai kathāna yang. Thāda iwui, ina crime sākahai chi, ina mahānglala, okathui mi katongana theikahai thāda. Yang, chithāda ili feel sāngasaka. Chieina i apam chi matheimanei katāvali highway li yamzatda leilaga, iwui khanukli mi khanina kharomzatda ili. Yang, khanina kharomzatlaga, stay hi kathā kaji khala, ningmaonglāk eina yamzatlaga kharomshona. Naolāk eina rākharomkhuilaga, thāda ili tukkhui kaji maong sākahaina. Chieina ili matukkhui ngasak phalungra da, yang, thāda ithum ngamada leilaga, hithāda crowd akha, yang, thāda join rāsālaga, ili katang kachup, katang kachup, katang kachuplaga, iwui aphasā katonga mathāda, yang, akhuda kahaina. Chieina ina ara iwui phasāli ngasaida khalei feel chila shimān share kahai ko, mangsongli yang. Chieina arui hithāda group khani rāya, chiwuili yang, crowd chi group khani rāya mo. Akhapāshina Pharisee group, akhapāshina BJP plus, arui khi do, RSS na da. Thāda iwui angun chi rāpai chi ko, athum chi yang. Thāda iwui aphasā chi, ishina bichar sāra, ashina bichar sāra da rāpai china. Eina BJP pāshi ashina khi hāngkhala jiakha iwui hi sāngki jihaira atam chi yang. Ashina khi hāngkhala jiakha, aliva capital punishment, yang, ana crime sākhavai athishurda law li, khi do, High Court li, Supreme Court li, khikha sālaga capital punishment miphalungra da thuihao. Pharisee pāna, hai chi mathāla ishina handle sāra da. Thāda chi ina sāya, yang, thāda ina sāya, athum ngapaida khalei chi. Chieina ina upai maleida Varivarā, Jishu Khristana mangna, ili huimi kasāpa Jishu Khristana mangna, katei maleileimana da, iwui wuklung sārkhailaga, thāda ina Varivarāli poko, mangsong chi yang. Chieina kazangzangda ili, thāda, put, thāda, mangsong maninglila kazangsong thuiwan kahaina wo. Chieina i mangsonglila chaplaga i seihā sāya. Kazangzang thui chi i chaplaga pamsā chi, kazarui thāda yang. Chieina i preivana kathā kahai do. Has, ngalāngda mahāngshokpaimada, na chapkhuiya ya. Chaplaga thāda, ina khararchan chi hāngchitheilaga, as, mei thāya Jishu Khristana mikumo ithumwui vang phungmida khalei hi vāyang kachangkhat. Ina phungkharan chi, ina mi sāda haida, ithum hi thāda crime morei kasā chi ithum de, yang, i de, sāthāda ina jidala, yang, thādala, chi mangsong sākasāwui ringkaphā chi thāda Jishu Khristana thimi kahai chi mataimeida ili thāda meaning thāda yang sense rāngasak jidala. Ina chithāya. Ina hānghai papa, Jishu Khristana, ina phungkharana capital punishment chi Jishu Khristana phungmihai kasā. Chieina, oh, Jishu Khristana na kachangkhat chithāla iwui vang thimihaida lei, thākha i kachangkhat nali rededicate sālaga, recommitment sālaga, iwui mirin peida nawui vang chatra na vālu kaji vāra, sālu kaji vāra da i Varivarāli, i preivali seihā sālaga, yang chithāya. Eina topic chila, yang hi ungzanghao chieina hi langshunda hānghaina, yang. Thāda iwui vang blessing akha lang sāya. Kakhaneli, kakathumali, yang, kakathumali, khikhala jiakha, hili. Father, forgive them. Jishu Khristana Avāvali hāngda khalei. Father, forgive them for the blindness of the human heart. Yang, khiwui vang eina Jishu Khristana Avāvali, Avā athumli pheomilu da hāngda khalei hi khiwui vang khala jiakha, because of the blindness of the human heart. Yang, mikumona, mikumowui amik theiya, yang, amik theiya, kha wuklungva blind sāhaowa, yang, tangmangting haowa. Kathāda, athang Jishu Khristali, Jishu Khrista hi 100% mikumo kho, Jishu Khrista hi 100 Varivarā kho, mikumona, crowd china, Jishu Khristali shaokathāda Jihudibing china, ali Varivarāna da matheithumana, yang, kha ali mikumo akha sāda theihaowa, yang, chi, mikumona tangmang kahai, wuklungli makhuisangrarthu chi, Varivarana kaji hi mamayāthu chi, chiwui vangna, Avāvali anaomayara Jishu Khristana pheomilu, athum wuklung tangmang kahai chiwui vang chi. Chieina kakhaneli khikhala jiakha, athumna crime sāhaomo, athang ina saothat kahai thāda yang. Chieina Jishu Khristana, Avā athumli pheomilu, khiwui vang khala jila, athumna hakkhamahā crime sākahai, khayon sākahai hiwui vang, rārāda khalei Varivarawui yang khi judgment pa chi, judgment pa chi, songran pa chi, athumna matheimada hithā kahaina. Bible li hāngkahai akha lei. Mikumowui morei saikora pheomipaiserra, kha Manglā Katharali kachipata awui moreiva Varivarana mapheomirarlākmana da hānghailei. Yang, da Manglā Katharali kachipat chi khikhala jiakha Varivarali reject sākahai china. Yang, Jishu Khristali reject sākahai chi Varivarana pheomila, mapheomina, awui vang kachida jiakha awui vang makatang makhavai meifa chi reserve sāhaida khaleida. Yang, Jishu Khristana, Varivarana kathākhala jiakha, morei hi ithumna mahāngphatranglakha, Jishu Khrista hi iwui huikhamina. Jishu Khristana iwui vang cross tungli kachot kachāng phungda, khayā khamala yang, ana phungmida khalei hi, nana iwui moreiwui vangna da accept masāakha, mashitsangakha, mahāngphatakha, ali makhuisangakha, yang, achuna hili ringphālāk eina pamda lei, church ringphālāk eina kāda lei, na aya chonthang Jihudibingna, yang, Jishu Khristali yangkashibingna, Calvary cross thingthungli saothat kahai chili, na physically attend masāmana, participate masāsai chilana, na, yang, Jishu Khristali shaokathatli zangda lei kho. Yang, aja Jishu Khristana cross phungda khalei chi langmeikharda phungki kaji china kho, i kho. Haiakha serious masāda leikhala, serious sālāka yang, serious sālāka business akhana, Jishu Khristana cross tungli thimida khalei hi aman milaga, yang, aman milaga, ashee tālaga, yang, Varivarawui naomayara akhamang chi chikatmi kahaina, yang, chieina ithumna pailatlāk eina makhuipaimana, kha serious sālāk eina khuilaga, ithum Varivarali ning ngateisa, ning ngateisa, yang. Nana zingkum kasāngkha Vareshi sārāhai sālapai. Varivarali otram kasāngkha ngathorhai sālapai. Church atam kasāngkha kāhaira, sorry. Athang, church atam kasāngkha kārāhai sālapaiya, thālala arui Jishu Khristali nana mikumo akha thāda, yang, Varivarawui naona, Jishu Khrista hi Varivarana. Awuili iwui morei, okathui morei pheomi kasāwui pangshap leiya da, yang, mamayāla. Athang Jihudinaobingna Jishu Khristali iwui thāda, yang, roommate thāda, ithumwui thāda khangachāwui mikumo thāda khuilaga leisāhaiakha, yang, chivang ithum ning ngateiki kajina. Naomeithuida, khamatili, yang, Father, forgive them, khiwuivang khala jiakha, for man greed and bribery need. Yang, khiwuivang eina jiakha, Avāvali Jishu Khristana pomida khalei hi khiwuivang khala jiakha, mikumona mataimeikap kachi darkar kasā chi, chiwui vangna. Chi khi do jiakha, yang, the forgiveness of sin is fundamental, basic, and vital da hāngleida, Bible kathembingna, yang. Chiva ithum mikumo hi Varivarana, Jishu Khristana, Avāva Varivarana morei mapheomiakha, ithumwui katang makhangavā mirin chi khi do. Chi meifa sāshon haowa, kashimān, kachot kachāng sāshon haowa, yang. Chieina Jishu Khristana rāthimi sā, ithumwui morei hi mapheomiakha ma, chi meaning maleithu china ya, yang. Chithāhaokida, mataimeithui kaja, ithumwui basic needs khikhala jiakha food, shelter, cloth, yang, ithum physical wui vang va. Kha ithumwui katang makhawang ma, Varivarana ngarānkahai mirin, eternal life chiwui vang fundamental, the basic needs khikhala jiakha forgiveness of our sins. Maningla, Varivarana ithumwui morei pheokhami hi maningakha, Jesu Khristana yang thimilala, chi nawui vang, iwui vang aremma ngasāhaira. Chiwui vang eina Jesu Khristana chi phaningla ningchot haida, Avā, athumli pheomilu. Yang, khiwuivang khala jila, mikumowui primary needs, fundamental needs chi leiphalunga. Yang, kayākha, kayākha thuklāk eina, thuklāk eina yang, vaoshokda khaleina. Chieina, ina khangahān akha sāngaiya. Yang, khangahān akha sāngaiya. Jishuwui ashee china nawui, iwui, thāda morei pheohairala. Hiva hi, yang, hi aja haklāk eina, kachichāwui wuklungli ina ngahān ngasakngaiya. Yang, mikumo eina Varivarawui pheokhami ngatei hānghai. Mathā, judge akhana, judge akhana, yang, Supreme Court li, High Court li, criminal khanili bichar sā kathā, law, yang, law jurisdiction, law eina bichar sāi, measure sāi. Mathā, la criminal akhapali judge li depend sāi, ana bribe khuihaola, ana leniency theingahaola, akhali free man sāngasaka, akhaliva, yang, capital punishment samphangasaka. Chi mikumowui judgment, yang, mikumowui pheokhamina, yang, bicharli. Kha Varivarava kathā do, Varivarava, thāda okathui miyur peida, yang, kacharno, kachikrano, thāda tribe, languages, colors khikha makahaimana. Whoever comes, kathā, Jesu Khristawui ashee tākhami chili khuikasanga, shitkasanga, yang, ning katheilaga hāngkaphada, Jesu Khrista hi iwui huikhamilāka da mayāchao kahai mi chi, awui vangva, yang, pheomikahailāka. Mathā do, ngatei hānghai, yang, ngatei hānghai. Chieina, mikumona Varivarawui pheokhami chi darkar sāi. Ithum hi sumeida thaoka yang, atam hi paichatda leiya. Ithum hi Adamwui naotun sāhaokida, yang, Bible na hāngkahai athishurda, na kapharāwui eina, thāda na nature wui eina, morei kaho hiva leiphalunga haowa, yang, Romans lairikli hāngkha. Ithumna thei yangkathei 3:10 yang. Chithāhaokida, khi sāra khala jiakha, i hi morei kaphunga sāda, yang, i morei kaphunga da kaphunga mi akhana chi hi khamayā, realization from your sin hi darkar sāda leiya. Chieina repent, thāda ngachei kakhui, ngachei kakhui chila darkar sāda leiya. Yang, chieina chimang maningla, hāngkaphat, confession. Varivara, I am sorry, forgive my sin. Iwui morei chi pheomilu, nana tāmikahai ashee eina. Yang, chi darkar sāda lei. Chimang maningla, chimang maningla, Jesu Khrista, nana aja cross tungli, iwui kachot kachāng, ina phungkharan chi, ina tākharan chi, capital punishment ina samphangkharan chi, nana iwui on behalf eina substitute sāmihaokida, i nali ningshinaiya. Na iwui huikhamiyana, da, khuikasang chi, chi khamataiya akhana, yang, chi khamataiya akhana. Or for example, nana, oh, kharewui eina khuisangda, Vareshi sārai sāi chilala, arui Jesu Khristana nali, yangkashibingwui vang seihā sāmilu, masāmirarda leiakha, yang, hi masāmirarda leiakha, kala Varivarawui tui athishurda manganāmada leiakha, ringda leiakha, zatda leiakha, khi sāra khala, aja ithum phaningungluishitlaga, Varivarali recommit sālaga, yang, hāngphatlaga, oh, pangshap phokhuiluishitsa. Kala chimang maningla, lastly, yang, lastly ina hāngngai pava, achon thang Hosanna da, lumlao phup eina, ringphālāk eina, yang, khavaoli langmeikharda, aja Varivara nali ningshilāk haira kho, wuklung ningyāng tongda ina nali milaga, Varivara, iwui huikaphanga mi awung sāsa kaji hi, naolāk eina hāngngaina, ningshihaira.